Жәларбжьаратәи афестиваль «Интермузей» еиднакылеит 300 инареиҳаны аҳәынҭқаррақәа. Есышықәса араҟа Урыстәыла, Сербиа, Китай, Иапониа, Татарстан уҳәа егьырҭ атәылақәа ицәырыргоит дара ркультуреи рҭоурыхи зҳәо еиуеиԥшым аекспозициақәа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаиуит ааԥхьара афестиваль алахәрадагьы аекспозициақәа рцәыргаразы. Иара убасгьы аделегациа алахәылацәа рхы аладырхәит афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа астолгьежьқәа, аиҿцәажәарақәа, еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Акультура аминистр Ельвира Арсалиа лажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу афестиваль Аԥсны азы акраҵанакуеит. Иара иабзоураны Аԥсны аӡбахә аҳәынҭқаррақәа жәпакы ирылаҵәоит. Хықәкы хадас иҟоу ара асасцәа зегьы ахьеизо, аекспертцәа, апрофессионалцәа зегьы ахьеизо, абри иара амузеи аекспозициа адырбара. Ҳара ҳтәала даара акырӡа акультура аԥсҭазааразы акырӡа акраҵанакуеит, егьырҭ атәылақәа, егьырҭ амузеиқәа ахьӡыргоу ацәыргақәҵа ҳара ҳмузеи 250 000 инареиҳаны аекспонатқәа ахьыҟоу, иахьа егьырҭ амузеиқәа инарываргыланы аус ахьауа. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи иҿнакааз астенд аҭаҩцәа зегьы аинтерес ду рызцәырнагон, еиҳараӡакгьы иргәаԥхон аԥсуа маҭәа, иҟалеит араҟа иара зшәызҵар зҭаххазгьы. Афестиваль ахь иаагаз аекспонатқәа рыдагьы араҟа иқәыргылаз аекран аҿы иубар алшон амузеи иамоу аҟәшақәа зегьы, иара убас уаҟа ицәыргақәҵоу аекспонатқәа. Аԥсны ашҟа аинтерес аазырԥшыз афестиваль алахәылацәа ирҳәон дара ишыргәаԥхаз астенд шеиҿкаау, насгьы агәаҳәара шрымоу аекспонатқәа жәпакы хаҭала рбаразы. Амузеи аиҳабы Аркади Џьопуа иажәақәа рыла, Аԥсны азы ас еиԥш иҟоу афестиваль есышықәса алахәра традицианы иҟалароуп. Даҽа музеик ҳиеицәаны ҳаҟам ҳәа усшәа збоит, ус еиԥш еиуеиԥшымы, нас аҽхәаԥхьаӡы уи есымшагьы ауаҩы игәы иахәоит, егьиуеит, аха иаахҵәаҵәҟьаны абас ак шәыгуп, абас еиԥш ауп ҳәа аинтерес кны шәмузеи иҟоу аҭагылазаашьа ҳаҽеимаҳдап, ҳаицәажәап, ҳаиндаҭап, аԥхьаҟагьы иҵегьы ҳаиҭанаиааип, еиуеиԥшым ацәыргақәа ҟаҳҵап ҳәа абас еиԥш апроект ҿыцқәа ҟаҵаны иааины иҳацәажәоит, ҳа ҳзацәажәогьы ауп, аха сгәы иаанагауеит, аҵакы дуӡӡаны иамоуп ас еиԥш иҟоу ашьаҿа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи астенд ашҟа дымҩахыҵит Урыстәыла акультура министр аусмҩаԥгатә аартуа, иара иазгәеиҭеит есышықәса афестиваль амҽхак аҽшарҭбаауа. Афестиваль хыркәшахоит маи 29 рзы. Сариа Смырԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Москвантәи Аԥсуа телехәаԥшразы.